Hami mandokkon, tung mauliate situtu do amang di angka uli lagumuna i tu hami na pasahathon adat nami, hami i ma marga Situmorang Sitoama tu raja i hulahula nami marga Sitorus. Asa dohonon nami ma, bagot do tong na marhalto, dolokna i marrobean. Horas ma hami na manjalo, tu tamba gabena ma di hamuna na mangalean. Tu parumaen nami, gomak ma inang, baru pamasuk ma tu jas ni anggingkon. Alai ingkon sahali gomak do, ba usahahon ma godang, alana persyaratan holan sahali gomak do. Pintor baen ma tu jas ni on da. Ia, molo nga dietong hami on, baru tor gomak dainang ma. Sahali inang da. Sada, dua, tolu. Godang ma tu, godang. Oke. Iya. Angkat, angkat parumaen tu. Iya. Bah, ai boasa. Nga boi. Oh, olo, olo. Ya. Nga boi. Ya, di hamu. Di hamu boru nami. Sahali paling gampang.